Enzo Recto, kalaban ang katiwalian at kasinungalingan, kakampi sa katotohanan at kabutihan. You know, we're not generalizing here. Hindi hindi ho namin binubuo lahat. Uh, hindi po namin sinasabi ngayong gabi na lahat ng artista ay uh, hindi bagay sa politika. There are always exceptions. Uh, may inherent advantage 1 million percent and uh, there's a framework for that uh, if, if you'd like to if you'd like to hear more about that framework marami tayong examples no uh, depende sa tinatakbuhan yan depende kung sino kalaban hindi po nagbabago ang ating ano methodology uh, alam alam po natin that in campaign strategy in political uh, persuasion we really follow uh, three specific frameworks no ang unang-una diyan ATC ano ba yung ATC? Yan yung Bible. Yan yung Holy, yan yung holy Commandment of running in an election. It's very simple. ATC is awareness to choice. Uh, you have to go from awareness. The first battle is awareness. You have to make people know. Sino ba yan? Diba? Sino yan? And then, to follow yung to choice. Bakit ko siya bubotohin? Bakit ko siya pipilian? Obviously, pag artista ka, lamang na lamang ka na. 50%. Sabi nga ni G.I. Joe, uh, knowing is half the battle. You know, knowing is half the battle. It's very true, no? Awareness to choice when people are aware of you, that's half the battle. It's easier now to just um, uh, tailor or to engineer. That's the word I will use. No, engineer the messaging para piliin ka. Uh, the next one, yung aking familiar na familiar na sa, na sa inyo to, yung 4M, yung aking 4M methodology, man, message, machinery, and money. Um, yun po yung, that's what I call the four-legged stool that an election campaign stands on. Uh, pag-artista ka, the man part, ano na, easy na. Because, bayang ba yung care attributes na yan? Uh, care is uh, charisma. Obviously, pag-artista may charisma ka. A is attractiveness. Hindi ka naman magiging artista kung wala kang uh, kagandahang lalaki o kagandahang uh, babae. Uh, R is um, relatability. Dahil sa mga different roles na ginagampanan mo, minsan ikaw yung ape, minsan ikaw yung mahirap, yan yung mga pelikula, yan yung mga roles mo. People are somehow able to relate to you. and e is uh, the ability uh, to be extemporaneous and of course as an artista you're used to um, giving lines on the fly so to speak so pwede magtalumpate on the spot ka sa auto ka na lang. Oh, may mga tao na dyang, as an artista you're used to that so they have all the inherent advantages they can switch it on uh, much like a politician should and much like a politician does Um, pag nandiyan na yung fans, uh, biglang aano uh, na sila, di ba? They'll switch on. Yung messaging, madali. Because artista yan, you just tie into a role. Ano ba yung pinakasikat niyang role? Kung ang pinakasikat niyang role, action star, get it done, Ness. You'll just tie into that. Kung ang role niya, mala FPJ, inaape na maghihigante, social justice, you tie into that. The machinery is your fan base. Dami mong fans club. Dami mong mga Facebook pages na, na na nakadedicate sa iyo. Meron ka mga volunteer automatic volunteers dahil artista ka. So, it's so easy for uh, a showbiz personality. In fact, kung i-broaden pa natin yung definition, no? Tignan natin ang Senado. Uh, you think of uh, senators like Senator Lauren Degarda. She has that same inherent advantage because she's a broadcast journalist. Seen more. You think of uh, former Vice President Noli de Castro, you, di diba? You think of um, these these types of people, no? Who have that inherent advantage. So, yun ang kaya madali. Kahit na gaano kasi kat katisa, you know, we've seen this in the past, number one, ano yung tinatakbuhan mo? Yun ang pinaka-importante. Um, we've seen uh, Senator Robin, number one, uh, Senator, is an outlier, definitely, wow, once in a lifetime. What a phenomenon, di ba? Tumalon from being having no elected position, nag-number one senator. Pero usually, pag sa local elections, pag binangga mo yung isang mayor na talagang antibay ng makinarya, uh, kahit yung mga sikat na artista, hindi na nanalo. Uh, you know, you have examples like Richard Gomez, when you ran for the Senate, hindi nanalo. Mayor Isko, when you ran for the Senate, didn't win either. Um, and, and so on and so forth. So hindi siya assured. Uh, meron din tayong tinatawag sa, sa industriya namin, FCPP fading career try politics. Dobreto ka na sa politika. A lot of these um former showbiz personalities uh still have can still revive their fan base quite easily. Kaya madali. Kaya yung ano, yung pagkampanya, yan ang ano. Yan ang golden season for the stars of the 80s and 90s. Nagbabalikan yan, dami racket. Dadali mo yan sa, ano, dadali mo yan sa kampanya, uh, sa, sa roadshow, ganyan, sa mga, sa mga probinsya. Ako, kinaguguloan pa rin. Uh, very, very specific example. In this election, I don't think so, brother. I don't think uh, even the most, even the pinakasikat na artista na will have a difficult time Uh, if if um sigino salvador and po kayo sir for all of your contributions to philippine cinema I know you are indeed one of the finest um actors uh, to ever grace our showbiz landscape and uh, my god iconic films and roles but sir this might be the wrong election to run in uh not not 25 boss you're only looking at maybe at best uh two to three new entrants because all of them will be dominated in uh, this election in particular. Uh, baka, baka masyado kong hinihimay itong particular example na to. Hindi, okay lang. Go Masikip, masikip ngayon. Napakasikip. Ah, Siguro dalawa, tatlo na lang yan. Kasi isipin mo palang yung re-electionists. Isipin mo yung mga natalo na nangandidato for higher office na natalo. Magse-senador yan. So essentially, you're just looking at two to three I'm being generous, maybe two to three new faces, if at all. And, syempre, if you look at the surveys, you already know, may idea ka na kung sino itong mga new faces na to. It's a great template, no doubt, uh, but the, I will I will say what I mentioned earlier, maybe Rob, perhaps Robin Padilla, Senator Robin, the number one senator in the land, was really a once-in-a-lifetime blue moon phenomenon uh that was able to do that probably the only the closest example we can think of in recent memory uh, was ang yumaong uh, FPJ the king of philippine cinema pero tignan mo naman ang uh, ang gravitas ni FPJ di diba? Tignan mo naman iba yon talagang yon king of philippine cinema yon na tumakbong uh, bilang pangulo na marami pa rin naniniwala na siya nanalo hindi natin alam uh, another topic for another day Uh, a lot of people still believe that he got more votes. No? and then Senator Robin. Uh, but you have to imagine that Senator Robin had uh, had more channels to to be seen to be visible as compared to the recent exposure of uh, Philip Salvador. So maybe in any other election, uh, Sir Philip, maybe in, other, in any other election or local election, Boss, malakas uh, ano yan, good chance. Pero kung pagiging senador, 25, uh, good luck sir. That's uh, medyo pader tong uh, mataas na pader ang sinusubukan ninyong uh, tarikin. Hindi you no, know, we do we do know the we do know that um, uh, Philip Salvador is an avid uh, Duterte supporter. Meron siyang fan base kahit papano. You add those factors. Pero sa sobrang sikip, 17 million po ang uh, Magic number, at least in our agency. No? If you want to gain a seat in the Senate, you're looking at a minimum of 17 million. So you have to now do the math. Tignan mo, yung mga allied kay dating pangulong Duterte, naka ba sila ng, uh, of course, not counting the bongos and not count counting the Senator Batos, um, but based purely on the Duterte halo. Is that enough to get 17 million votes? At what po natin kakalimutan, electoral position is a four-legged bench. It's man, it's message, it's machinery and money. Uh, hindi hubiro biro ang ang uh, resources, ang investment needed upang makapag uh, na makapag-stage ka ng isang nationwide campaign. Uh, talagang kakaiba po ang resources.